Nan dam cio maw? Christmas cibai Khrih hmin in ka lo buk hai. Thuthang ṭha tawite in kan hlawm leh sal ding. Christmas kiangkap boruak tla si i, Christmas thu thawi pehpar, Jesuh ih suah thawi pehpar in tawite in kan hlawm aw ding. Kan ṭhumawknak ding Baibal bung cang cu Luka bung 2 cang 8 ihsin cang 11 tiang, cuih si in cang 15 in cang 20 tiang cumi sungte ta a si ding. Baibal ka duhnak tiang ka rak siar lawk ding i, neta le siar phah sim phah in caan kan hmang leh ding. Cang 8nak ihsin, Luka bung 2 cang 8nak ihsin, cutawk ram sungah cun tuukhal ṭhenkhat pawl cu zan ah an tuu pawl kil in an um. Bawipa ih vancungmi pakhat cu an hnenah a lang i, Bawipa ih sunlawinak cu an parah a rung tleuh. An ṭih ngaingai. Asinain vancungmi cun, "Ṭih hlah uh, nan hrangah Thuthang ṭha ka run keng. Cuih Thuthang ṭha cu mi hmuahhmuah hrangah lungawinak ngaingai si. Tuihzan rori ah David khuasungah nanmah runtu Bawi Khrih a suak zo." Kan thutlangpi ah, "Ṭih hlah uh," ti si ding. "Ṭih hlah uh," ti si ding. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan zate in a thar in thlawsuah cio hram seh. Amen. Kan run siarmi ah zawi thu kan hmu ti si le, vancungmi, Bawipa ih vancungmi pakhat le tuukhal pawl, tuukhal ṭhenkhat pawl ih thuhla kan hmu. Tlunlam le thuailam thu le a dang kan sim lo ding. Himi thuhnihte rori kan sim ding i, Jesuh ih rung suah thu cumi kha a si i, zan ah tuukhal pawl cu tuu kil in an um ti kha si i, Pathian in a vancungmi a thlah i, an hnenah, tuukhal pawl hnenah Thuthang ṭha phurh dingah, Thuthang ṭha simtu dingah, rundamtu Bawi Khrih a suah zo thu, mi hmuahhmuah hrangah lungawinak ngaingai a si thu Pathian in a vancungmi pakhat a thlah. I an hnenah vancungmi pakhat a lang i, cule cu lawng si loin Bawipa ih sunlawinak cu an parah a rung tleuh ti kha si. Pathian thiltitheinak eng tleuh. Vancungmi le cumi kha tuukhal pawl hnenah a rung langmi a si. Cumi an hmuh tikah tuukhal pawl hin an ṭih ngaingai, an ṭih tuk, an ṭih zet. Asinain vancungmi cun ziang a ti? "Ṭih hlah uh," a ti. "Ṭih hrimhrim hlah uh," a ti. Voi tampi ah Pathian thu hi mi ṭhenkhat kan ti ding tio, mi zate cu kan si thluh lo. Mi ṭhenkhat in Pathian thu hi kan ṭih. In duhdawttu ti cu kan hna in a thei. Cun pianthar tla ṭul, khawm tla a ṭha a ṭul, Pathian biak ti vek tete pawl tla kan thei ko nain. Cule kei hi pianthar ka ṭul, aw hiti ka um cu aw kan thei ko nain. Mi tampi in Pathian siseh, a thu siseh, biakinn siseh, Thuthang ṭha simtu tla a ṭih aw, a poi ka ti ngaingai. Vancungmi thu run phurhmi tuukhal pawl in an theih feng lo tikah an ṭih tuk. An ṭih zet. Ṭihnak in minung hi in siatsuah thei. Ṭihnak in kan parah ṭhat lonak, sunnak maw, pakhatkhat thleng theimi si. Curuangah a ṭul lonak ah hin kannih cun kan ṭih ṭheu. A ṭulnak ah kan ṭih lo, a ṭul lonak ah kan ṭih ti vekin maw linglet zawng in kan um ṭheu i. Cumi hi thlarau hrang lawng si loin taksa hrang khalah hi kan hlawhtlin lonak, kan sunnak, taksa in siseh, thlarau in siseh, thleng theimi a si ruangah thu kan theih feng hlan i kan ṭih mai timi hi a rak ṭha lo zet. Curuangah vancungmi in ṭih hlah uh a ti. Ziang a vun ti a thuai ah, nan hrangah thuthang ṭha ka run keng a ti. Nan hrangah thuthang ṭha ka run keng a ti. Cumi aw an theih hi cun tuukhal pawl cu an thinlung cu dang zual zo ding. Cumi an theih hlanah cun zo la, vancungmi rung ṭum, cule Pathian sunlawinak tleu eng i a run sun a run tlet tikah an ṭih. Kannih khal lehlam ah voi le khat ah duk tiin kan theihthiam dah lomi tong duk di sehla, eng maw thil pakhat khat tio, ṭihnung tla maw, a ṭha zawng tla maw, duk ra thleng sehla, mi tampi kan phu duk do mei. Kei tla voi hnih khat ah thil a tlak cu lo si, mawṭaw ti vek maw thil pakhat khat rum a ti tikah ka thir duk di caan voi tampi a um. Cu si i an ṭih zet, thuhla an theih feng hlan. Asinain vancungmi cun ṭih hlah uh, nan hrangah thuthang ṭha ka run keng a ti. Cumi a vun sim cun tikhiau khi ten ngai ko ning ka zum, ṭha tein tangdor zetin, e, hi thil hi tiin, lehlam ah an lung a awi sal ding, an lungphu duk timi kha a hahdam sutsi ko ding ka zum. Ziang a vun ti bet vancungmi cun, cuih thuthang ṭha cu mi hmuahhmuah hrangah lungawinak ngaingai a si, tiah a sim. Mi hmuahhmuah hrangah lungawinak ngaingai a si, tiah a ti. A va thupi em ve. Thuthang ṭha hi mi hmuahhmuah hrangah a si. Mi hmuahhmuah hrangah lungawinak ngaingai a si. Tuukhal pawl hrang lawng a si lo. Nang keimai hrangah, leilung tlun minung hmuahhmuah hrangah a si. Asinain hitawk zawnte ahcun tuukhal pawl hnen i a tonmi le a simmi a si ko. Asinain mi hmuahhmuah hrangah a ti. Tuukhal pawl nanmai hrangah a ti lo. Mi hmuahhmuah hrang, mi zate hrangah a si. Cuih mi hmuahhmuah hrangah nang le kei in cuih lungawinak ngaingai a simi cu kan tong ngah maw, kan thei fiang ngah maw? A thupi zet ho ko. Christmas ka hmang a, tluangten kan hmang suak a, ti men a tawk lo ho ko. Cuih lungawinak thuthang ṭha cu nangmah in na tong ngah maw, na tep ngah maw, na co maw, lungawinak te na hnenah a thleng ve maw, na pal ngah ve maw? A thupi zet ho ko. Minung kan tam i, lam len thiam si, hlasak len thiam si, a nuam lawlaw. Tuiṭum sa ei cu, vok sa ei cu, caw sa ei cu, ruai ṭheh cu, ti vek men a si lo. Cuvek zawng i na hmang, kan rak hmang a si ahcun, hi thuthang ṭha lungawinak ngaingai hi na hmu fiang lo ding, a puai zawngah lawng na rak tep ngah ding, a muril thlarau hrang na tep ngah lo tinak si ding. A thupi tuk ho ko. Christmas kan hmang ti hi tibuambo men a si lo. Tibuambo i hman men a rak si lo. Luzing thangkawng tuah bang i hman men a rak si lo. Kan nauhak lai ahcun luzing thangkawng kanmah tetin kan her a ciamco, kan luzin cun kan tlu bung bo. Cuvekin Christmas hi luzing thangkawng tuah bangin tio mawlmangpi in hmang tampi kan um ding, ruat mumal loin voksa hiar, ruai ṭheh hiar men i le a puai nom duh zawng i rak hmang kan si ahcun hi lungawinak hi na hrangah a si ko nain, mi zate hrangah a si ko nain, nangmah in na tong ngah lo thei, na ṭhelh thei ho ko, a thupi zet. Curuangah Christmas na rak hman zomi kha tuiṭum ah ziang vekin na rak hmang zo kir sal aw, a thupi tuk ho ko. Thil thupi tak a si. Ziang a vun ti, cule cang 11nak ah, tuizan rori ah David khuasungah nanmah runtu Bawi Khrih a suak zo. Jesuh hi a suak zo. Tuikum i Christmas kan hman ah a suak a si lo. AD 1, 2, 3 kiangkap ah Jesuh Khrih a rak suak zo ho ko. Tuikum i suak, nikum i suak men a si lo. Kan hman ruang i suak a si lo. Hi lai i rak suak zomi a si. Curuangah Kanmah rundamtu Bawi Khrih a suak zo, cuih a suak zomi thu cu nangin na tong ngah maw, na nei maw, na zum maw? A thupi tuk. Cumi cu a rung suak ti men lawng khan a tawk lo. Rundamnak in tuahsak dingah kan sual Adam ci kan sinak sual in phurhloksaktu dingah cross par ih khen dingah thlan ih phum hloh dingah nun thar ih a thawh ih nun thar ih kan thawh ve a sinak kan ṭawm venak dingah a si. Culah cu pawl khal cu Jesuh Khrih hin rundamnak hi a rak tuah zo, a rak tuah thluh zo. Cuih thu cu na thinlung in na feng ih zumnak thawn na cohlang a si ahcun na hrangah thil sunglawi bik a si ding. Sui tum in pitiat na neih hnak hmanin hi rundamnak Jesuh Khrih a suahsan ngaingai muril na theih feng a si ahcun thil dang na ṭul nawn lo, a piahtana nawn lo, na neih lo khal le Jesuh Khrih na ton ding rori bak hi thupi um lo. Tuikum cu Christmas kan sungkua kan hmang thei, ka hmang ngah, ka lung a awi ti men a si lo ho kho. Jesuh tong ngah lo in Christmas hi tuihsun tiang hin a hmang rero men tla a si ahcun neta na sir thotho ding. Curuangah vancungmi ih a sim vekin 15nak lamah kan vun kat men ding. Vancungmi cu van ih an kir sal tikah tuukhal pawl in Bethlehem khua ah va feh in Bawipa ih in simmi cu va zoh hnik uh si, tiah pakhat le pakhat an ti aw. An thei fiang vancungmi simmi. Nan hrah Thuthang ṭha ka run keng, cuih Thuthang ṭha cu mi hmuahhmuah hrah lungawinak a si. David khuasungah tuizan rori ah nanmah rundamtu a suak zo timi an theih tikah hin thazaang an ngah, an di a riam, hmuh an cak, ton an cak, an zum, an lung. Cutikah pakhat le pakhat, "Kan va zoh pei uh, kan va feh pei uh," tiah an ti. Pathian thu a thei fiangtu pawl an um men lo ho kho. Pathian thangṭhat lo in an um thei lo, pan lo in, hawl lo in, hiar lo in an um thei lo. Na thei nain cuvek vancungmi pawl bangih, oh, sorry, tuukhal pawl bangih hivek thinlung na neih lo si ahcun na tong ngah hrih lo ho kho unau. Thlarau lamah na ṭawnṭai lai, na na lai, na ngor lai, na dam hrih lo si. Cang 16nak ah, cuticun manhlap zetin an feh ih, Mari le Joseph le cawrawl einak kuang sungih a itmi naute cu an va hmu. Vancungmi sim an theih, an thei fiang, an thei fiang lawng ti men a si lo. An va zoh ngaingai, an va pan ngaingai tikah an va hmu. Naute an va hmu, Jesuh an va hmu, a nu Mari, Joseph, cawrawl einak kuang sungih a itmi, an hlummi an va hmu, an va tong ngah, taksa khal in an va tong. A feng khal an fiang, an zum ih taksa rori khal in an va tong ngah, an va bia ngah. 17nak ah tuukhal pawl in naute an hmuh tikah vancungmi in cuih naute thuhla an simmi cu an hnenah an sim. Jesuh ih nu le pa ih hnen khalah vancungmi a sim thu kha an va sim, an um men thei lo. Cuvek khavek a si, nanmah rundamtu a suak zo. Nan hrah Thuthang ṭha ka run keng, mi hmuahhmuah hrah lungawinak ngaingai a si timi pawl kha Joseph le Mari hnen khalah hin tuukhal pawl hin an va sim a si. Curuah nang khal Thuthang ṭha na hmuhton ngaingai si ahcun midang hnenah sim loin na um thei hrimhrim lo ding, na to men thei lo ding, na kaa ṭhitpit bangin a um thei lo, um lo ding. Na phuang duh tengteng hiarhalnak na nei ding. Hiarhalnak, Thuthang ṭha sim duhnak na neih a um lo a si ahcun unau rak cek aw sal aw. Na piangthar a si hman, na piantharnak kha, na thlarau kha a ziang a ti ding. Na ṭawnṭai zet a si ko ding. Sammi na nei ko ding. Cang 18nak ah ziang a ti. Tuukhal pawl ih simmi thu a theitu hmuahhmuah cu an mang a bang ngaingai, an mang a bang ngaingai. Tuukhal pawl ih simmi midang khal in an rak thei a si cu a va sunglawi em, an mang a bang khawp in. Curuangah unau theitawk te Pathian na hmuh tonmi te na sim, na au, tetti na khan, na dinpi khi mi hin an rak thei. Mangbang in lungawi in an rak um ho khaw a thupi tuk. Minung hman kan lungawi, kan mang a bang a si ahcun vanlam cu ziangtluk lungawi ding, Pathian a lungawi ding, thupi tuk. Cang 19nak, Mari in hi thu hmuahhmuah cu ṭha zetin a cing ringring ih thuk zetin a ruat. Cuih thu an simmi kha Mari in tio, ṭha zetin a cing ringring ih thuk zetin a ruat. Curuangah theitawk te thangṭha kan simmi hi Pathian a duh, a rak duhtu pawl cun thuk zet, ngaihthah zetin an rak ruat ho kho, thazaang an rak ngah, an rak hlawk a si. Cang 20nak te ah a tawpnak. Cule tuukhal pawl cu an kir ih an hmuhmi le an theihmi pawl ruangah Pathian thangṭhatnak hla sak phah in an tlung. Vancungmi ih simmi thuthang ṭha a theifiangtu an si. Theifiang lawng si loin rundamtu naute Jesuh cu an va hmu ngah, an va beng ngah, a nu le a pa tiangin an va hmu, an va tong ngah. Thuthang ṭha vancungmi simmi khal an va sim ngah. A nu le pa nan thei, mi tampi khal an thei, a mang a bang. Curuangah tuukhal pawl cu an kir ih an theihmi le an hmuhmi pawl ruangah Pathian thangṭhatnak hla sak phah in an tlung a ti. Thuthang ṭha lungawinak ngaingai thawn an va feh, an va pan ih lungawinak thawn thangṭhatnak hla, Pathian thangṭhatnak hla sak phah in inn ah an tlung ho kho. Curuangah ziang kan tuah kan ti khal le Pathian thu min in, Pathian min in, Pathian thu ruangah thil kan ti a si ahcun lungawinak thuthang ṭha thawn kan kir ding. Pathian thu thawn si kan kir ding. A va thupi em zumtu kan nunnak khalah. Hna kan ṭuan a si khal le Pathian thu te thawn tuis aw tiin kan thinlung kan ruat ding ih kan tlunglam khal a si nitin, sun tin, sun khalah Pathian in thuthang ṭha hin in pawl ding a si. A va thupi em. Curuangah an hmuh tonmi ruangah hin an thin a heng thei hrimhrim lo, an um men thei hrimhrim lo. Pathian thangṭhatnak hla sak lo hin an um thei hrimhrim lo. An hmuh ton ngahmi ruangah lungawinak in an khat ta a si cu, rundamtu an hmu ngah a si cu, an theifiang a si cu, a va sunglawi em. Vancungmi a rak sim cia vekin a kim ṭheh a si. Unau, a va thupi em. Nang teh na nunnak ah Christmas kan ti kan hman reromi a muril rundamtu Jesuh hi na beng ngah maw, na tong ngah maw, na thangṭhat ngah maw? Lungawinak thawn Christmas kan hmanmi hi a tawp na khar ve maw? Maw riahsiatnak in na khar? A thupi tuk. Curuangah Pathian thu hi ṭih hrimhrim hlah, ṭih ding a um lo. Kan ṭih si le kan sung. Ṭih lamlam hlah Pathian thu. Thuthang ṭha simtu saya le pawl khal in ṭih hlah uh. In ṭih hrimhrim, in ṭih, in bep ngam lo si le nan sung ho ko. Kannih cun saya cun member kan lo nei tam tikah kan lo be zelzel man lo. In be tamtu piang nan hlawk kan ti ding. In be lotu kan hua tinak a si lo. Cun Pathian ṭih hlah, Thuthang ṭha ṭih hlah, biakinn khawm ṭih rengreng hlah. Pe aw, na theih tawk, na theih sunmi, pan aw, khawm aw, tuah aw. Lungawinak na khat ding, hla thar na dawng ding, thu thar na dawng ding. Cucu leilung tlunah suah man nei, nun man nei na si ding. Na thih khal le thih hlawknak nun na nei ding, thih hnangamnak na nei ding. Na thih khal le piahtana nawn lo, rundamtu Jesuh hnenah na thleng ding a si. Ṭih hlah, ṭih hrimhrim hlah. Hi Thuthang ṭha hi nangmai hrangah a si. Thuthang ṭha kan simmi Pathian kan zate in a thar in thlawsuah hram seh. Amen. Ka lung a awi.